Silav. Tu dixwazî bizanî parzemîn çi ye? Ji bo çi ji dinyayê re rojgera şîn tê gotin? Tu dikarî guhdar bikî û bixwînî vê şîrovê bi kurdî û di beşa duyemîn de bi fransiya hêsankirî heger hûn bixwazin. Les continents. Salut, tu veux savoir? C'est quoi un continent? Pourquoi la Terre s'appelle la planète bleue? Il y a combien de continents? Tu peux écouter et lire cette explication en kurde et en deuxième partie en français simplifié si tu veux. Heft parzemîn hene. Amerîkaya Bakur, Amerîkaya Başûr, Ewropa, Afrîka, Asya û Okyanûsya. Parzemînên mezin erdê wan yên ku ji hêla okyanûsan ve hatine dorpêçkirin. Il y a sept continents. Amérique du Nord, Amérique du Sud, Europe, Afrique, Asie, Océanie. Les continents sont de grandes étendues de terre entourées par des océans. Her wiha ji ber ku av bi qasî 75% ê rûyê gerestêrka me vedihewîne, ji cîhanê re planeta şîn tê gotin. Ev reng ji derya û okyanûsan tê, lê di heman demê de ji tîrêjên rojê û atmosfera me ku tebaqeya hewayê ye ku dorê li cîhanê digire. La Terre. La Terre s'appelle aussi la planète bleue car l'eau recouvre environ 75% de la surface de notre planète. Cette couleur vient des mers et des océans, mais aussi de la lumière du soleil et de notre atmosphère, qui est la couche d'air qui entoure la Terre. Plaqeyên teknolojîk. Parzemîn li ser plaqên mezin ên keviran plaqeyên teknolojîk in ku qalikên erdê pêk dihînin, ev plaqe gelekî hêdî dilivin û demeke dirêj berê. Les plaques tectoniques. Les continents sont sur de grandes plaques de roches, plaques tectoniques, qui forment la croûte terrestre. Ces plaques se déplacent très lentement et il y a longtemps, 300 milyon sal berê erdê bi tenê parzemînek bi navê Pangea ava kir. Kêm zêde parzemîn ji hev veqetiyan ku em îro dizanin. Ev der parzemîna parzemînan e. Di nava 50 milyon salî de tê fikirîn ku divê parzemîneke super ya ku hemî parzemînên heyî komî ser hev bike bê avakirin. 300 millions d'années, la Terre ne formait qu'un seul continent du nom de Pangée. Petit à petit, les continents se sont séparés pour être ce que nous connaissons aujourd'hui. C'est la dérive des continents. Dans 50 millions d'années, on pense qu'un supercontinent devrait se former qui grouperait tous les continents actuels. Li vir parzemîn ji ya herî mezin heya biçûktirîn. Yek Asya. Parzemîna herî mezin ya li gorî qada mezinahî 43 810 580 kîlometre ye. Şêniyê wê jî ya herî mezin e. Hejmara mirovan ku 60% ê nifûsa cîhanê ye. Li Asyayê 50 welat hene. Voici les continents du plus grand au plus petit. 1. L'Asie est le plus grand continent en superficie, la taille. 43 810 582 km. Sa population est aussi la plus grande, le nombre de personnes, avec 60% de la population mondiale. Il y a 50 pays en Asie. Du Afrîka. Duyemîn parzemîna herî mezinê navçeyê wê 30,415,853 kîlometre ye. Şêniya wê bi qasî yek milyar kes e, 54 welat hene. 2. L'Afrique est le deuxième plus grand continent. Sa superficie est de 30 415 853 km2. Sa population d'environ 1 milliard de personnes. Il y a 54 pays. Sê, Amerîkaya Bakur. Rûbera wê 24,930,000 kîlometre ye. Çaremîn ji bo şêniya 23 welat hene. 3. L'Amérique du Nord. Sa superficie est de 24 930 000 km2. Le quatrième pour la population, il y a 23 pays. Çar, Amerîkaya Başûr an jî Amerîkaya Latîn. Rûbera wê 17,840,000 kîlometre ye, pêncemîn welat ji bo şêniya wê 12 welat hene. 4. L'Amérique du Sud ou l'Amérique latine. Sa superficie est de 17 840 000 km2. Le cinquième pays pour la population, il y a 12 pays. Pênc, Antarktîka. Rûbera wê 14,107,637 kîlometre ye. Tenê 5000 niştecihên ku zanyar in hene. Parzemîna herî sar e, dikare heta 89 dereceyan be. Erd bi cemedê hatiye nixumandin. 5. L'Antarctique. Sa superficie est de 14 107 637 km2. Il y a seulement 5000 habitants qui sont des scientifiques. C'est le continent le plus froid. Il peut faire jusqu'à moins 89 degrés. La Terre est recouverte de glace. Şeş, Ewropa. Rûbera wê 10,181,000 kîlometre ye. Ew parzemîna sêyemîn e ya herî popûler e. 51 welatên wê hene. 6. L'Europe. Sa superficie est de 10 181 000 km2. C'est le troisième continent le plus peuplé. Il y a 51 pays. Heft, Okyanûsya. Rûbera wê 9 milyon kîlometre ye, piştî Antarktîkayê parzemîna herî kêm şêniyên wê heye. Tenê 0,3% şêniya cîhanê ye. 14 welat bi giştî 25,000 girav e. 7. L'Océanie. Sa superficie est de 9 millions de kilomètres carrés. C'est le continent le moins peuplé après l'Antarctique, seulement 0,3% de la population mondiale. 14 pays, en tout 25 000 îles. Di demeke nêz de heştemîn parzemîna Zelanda. Parzemîneke razdar e ku sala 2017 de hatiye keşfkirin. 94% di binê avê de ye. Em dikarin beşa derketî li Zelandaya Nû û li beşeke Kaledonyaya Nû bibînin. Ew çiyayên herî bilind yên vê parzemînê ne ku ji avê derdikevin. Bientôt un huitième continent, Zealandia. C'est un continent mystérieux qui a été découvert en 2017. Il est à 94% submergé sous l'eau. On peut voir la partie émergée hors de l'eau en Nouvelle-Zélande et sur une partie de la Nouvelle-Calédonie. Ce sont les montagnes les plus hautes de ce continent qui sortent de l'eau. Em hê jî qala parzemîneke din dikin. Şorbeya plastîk ku ji hemî çopên cîhanê pêk hatiye ku. Şeş caran mezinahiya Fransayê ye. Li Okyanûsa Bakur Rojhilatê Pasîfîk e. On parle encore d'une autre sorte de continent, une soupe de plastique formée par tous les déchets du monde qui représente six fois la taille de la France. Il est situé dans le nord-est de l'océan Pacifique. Ji bo vîdeoyên nû hûn dikarin bibin aboneyên kanalê û heke hûn bixwazin dikarin bi hevalên xwe re parve bikin. Tu peux t'abonner à la chaîne pour de nouvelles vidéos et partager avec tes amis si tu le veux.